Hey amigos, venimos a Hondipo por una madera que necesitamos para hacer unas pequeñas vigas de madera aquí en esta casa. Vamos a precortar todo afuera y vamos a asegurar hacia el cielo los soportes donde van a ir las vigas. Cubrimos todo bien y vamos a alejar un poco afuera para no traer demasiado sucio adentro, aunque tenemos cubierto. Así es como montamos las vigas, miren. Y luego ya solo lijamos los pequeños detalles aquí adentro para evitar echarle mucho sucio a los clientes. Vamos a pintar todo a mano, también para evitar derramar mucha pintura o hacer alguna mancha que no deseamos. Echamos cualquier detallito que nos haya quedado con color de cielo y de pared. Y miren, así es como se mira ya las vigas terminadas, ¿no? Coméntenme por ahí a ver qué piensan de ese trabajito pequeño pero interesante. 2 días de trabajo, bueno, día y medio y ya se hizo.